Lat jɔwdi yan ɛ ŋa? Lat jɔwdi yan ɛ lan mi di̱i̱t mi tëëdi cɛ lat ɔ. Lat jɔwdi yan lät kɛ kɛ ti̱ŋkiɛn. Kɛ gua̱a̱th mi ɛ gua̱a̱th ba ran pal piny kɛ ɣöö ban lat jɔwdi yan ban lät kɛ tin cɛ lat banɛ kɛ guic. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ca lar ɣöö to kɛ ruɔ̱n 2008 tëë ci wä. Ɛ wa lat jɔwdi yan jɛ ram kɛɛl ëë no̱o̱ŋ na kä röl Kɛnyɛ cam mi luni Eastern Jikäny. Kä jɛn lätdɛ lat ɛmɔ kɛ mëëdan ëë ca lar ɛ Padiet Gagak. Cieŋni mëëdan ti rɔl tekɛ thi̱n mi tëëkɛ ciek mi gök mi la jaak go̱o̱r ɣöö to ba ruacnikɛ ba kɛ lat mi ken i̱ liŋ la jia̱a̱n nɛkɛ. Ɛ jɛn gua̱th ëëdan ëë kuk wut ɛ cuali lat jɔwdi yan mëë ca jɛ lat ɣöö to tëëkɛ röl mi gɔaa mi cä jek mi tekɛ mun mi gɔaa kä jɛn lot rɔɔd ko̱dɛ na piɛth thi̱n kä jɛn tëëkɛ yiër wa cu go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee na dhɛr kɛ wä kɛ jɛ kut gök nɔmɔ kiɛ rɛy ciɛŋ mi jiäk ɛmɔ cu jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö to bɛ la lɛt. Ce̱tkɛ mɛn ca lar kɔn ɛ Gordon Kɔaŋ Duɔth inɛnɛ. Ɛ jɛn kuan ɛ muɔ̱ɔ̱ŋ liŋ ɛ ta̱a̱ Nueeri mi wal mi lat kɔn ɣöö to canɛ tëë kɔn tëë ca lat kɛ gua̱th ëëdan canɛ kɛ liŋ kɛ lɛ̈ɛ̈ŋ tin kɔn tin ca lat na. Mi luni ɣöö to lat jɔwdi yan cɛ ko̱r mi di̱t cɛ jɛ tɛth. Mëë ci lat jɔwdi yan guic ɣöö to ɛn ɣöö bä naath bä kɛ naŋ mun ɛ ca wä jek ɣöö ɛ Padiet Gagak cɛ wee thilɛ gua̱a̱th. Ɛn ni mi cɛ radɔdiɛn mi dee ciek ɛ gök ɛmɔ dee nyieny kɛ jɛ kiɛ dee jɛ thaak jɔk ɛn mi cä jɛ jek. Mɛni mi cɛ go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ kuɛn kɛ ciek mi duaŋ mi cɔal i̱ Nyɛguëë. Ɛ jɛn i̱ kuɛn ɛ Nyɛguëë cikɛ mɛn canɛ liŋ kä diit Gordon Kɔaŋ Duɔth. Jɛn i̱ kuɛn ɛ jɛ ko̱ jɛn ba mi guic ɣɔw kiɛ ba mi guic wec. Mɛni mi cɛ ciek ɛmɔ cu jɛ cu kuɛn. Ŋäc kɔn ɛ te ci run in lat kä mɛn ca lat ɛ Gordon Kɔaŋ. Ɛn ɣöö wut ɛ cɔal i̱ lat jɔwdi yan ɛ cu na cu nööŋ rɛy wec kiɛ röl Jikäny. Mi kualɛ cɔl Eastern Jikäny ɛn walɛ. Mɛni mi cɛ na cu nööŋ raar ɛ jɛn history dɛ ɛn lat jɔwdi yan kiɛ lɛ̈ŋdan ɛn can liŋ kä jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë kuɛn lat jɔwrɛ Nyɛguëë kɛ ɣöö ba mi guic ɣɔw kiɛ bɛ naath bɛ kɛ nööŋ röl Jikäny ɛ ti Jikäny thi̱n ɛn walɛ. Cu na cu kɛ kuëë ruac mi gɔaa yɛ jiök ɣöö banɛ wuth banɛ wi̱c ɛn da̱a̱n ɛ ca lat. Wa tëëkɛ mun mi gɔaa mi lu rɔɔdɛ kɛ piɛth kä mun ɛmɔ ca jɛ jek ɛ Padiet Gagak. Kä ɛn täämɛ ɛn bä yɛ naŋ thi̱n. Ɛ jɛn wa cua cu liŋ kä kɛɛl ɛ Nueeri diaal kiɛ naath diaal tëë wi̱ni. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n kun a lɛ ben kɛ jɛ kä röl Jikäny. Ɛ jɛn ruac lɛŋkä kiɛ history lat jɔwdi yan ɛn ɛmɔ nɛy diaal ɛn kɔn tekä röl Jikäny bikɛ kɛ ɣöö ci lat jɔwr cɛ kɛ nööŋ. Ram ëëdan ëë kɔn mun Jikäny kiɛ röl Jikäny kɔn ɛ jek ɛ Padiet Gagak. Cu kulɛ nyɔk ɛ jiɛn cu jɛ kulɛ wä la̱r lat jɔwdi yan kɛ ɣöö lat jɔwdi yan luɔth kɛ jɛ. Mɛni mi ci lat jɔwdi yan ɛ liŋ ni kä kɛɛl. Cu go̱r ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ jɛ go̱r mi bɛ naath bɛ kɛ naŋ raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci ciaŋ cɛ bɛ jɛn guɔ̱m. Cu ciek ɛ cɔl Nyɛguëë jɛ cu kuɛn. Kɛ ɣöö jɛn ba mi guic ɣɔw kiɛ ba mi guic wec. Mɛni mi cɛ jɛ kuɛn kä cu nɛy diaal cu naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl nööŋɛ kɛ röl Jikäny ɛ ti nath thi̱n ɛn walɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ ciɛŋɛ mi da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛ ci wä kɛ jɛn ruac lɛŋä kɛ kui̱ lat jɔwdi yan ɛn ɛmɔ. Bia ruacni kɔ̱kiɛn bia kɛ rɛy ni liɛŋä nɔnɔ.